E ti pari normali chiddu ca succidìu? Cioè, aeri. Ma chi sacciu, succidìu un casinu. Pugnu d'armali. E ti nchiappasti cu porca aeri? Se, staiu pruvannu a livari u sangu, ma 'un si leva. Maledettu porcu. Vo pruvari câ candeggina? Minchia di scampagnata. Cu minchia mu fici fari? Cu minchia mu fici fari a mia? A falli veniri tutti ccà a fari sta cazzu di scampagnata. Ammazzari puru ccà stu cazzu di porcu. Ma poi stu sangu 'un si voli livari, oh. Completamenti. Mancu a nicchia, propriu a nicchia, nenti, completamenti. È inutili ca nni lamintamu, iu l'avevu dittu, picchì 'un accattamu i stigghioli a sasizza comu tutti i genti normali, picchì un porcu sanu? Ma poi vidisti quantu ca nn'arristò? 'Un mi fari parrari, va, 'un mi fari parrari. Tuttu ddu porcu ittatu, peccatu. Ah, ia, chistu picchì? Picchì ama esagerari sempri nuatri, giustamenti. Accattamu chistu, accattamu chiddu, porcu sanu, nu manciamu tuttu, nu manciamu tuttu e poi arristò tuttu. Cu Diu, cu Diu, 'un sai. Ah, e n'atra cosa, u vidisti a Turi comu s'arricampò, ca puttò na cascia i vinu, u rum, a birra, io ci l'avevu dittu, 'un puttari sti cosi ca poi mi sentu mali. E poi vidisti comu finiu, ca lanzai a tutti i banni, u tappetu, u bagnu, ora cu lu pulizzìa. U pulizzìu io ca mi schifìu. A tia cu minchia tu dissi di mbriacariti d'accussì? 'Un sai comu su sti cosi ca poi unu si fa pigghiari a manu, unu peddi u controllu. Ma ci sunnu i gabinetti apposta, tu dacci o gabinettu, si ti veni lanzari ti lanzi, no ca ti lanzi 'n terra, peri peri. Va bene, fui un testa i minchia, e ora chi fazzu? Chi facemu? Na cosa è sicura, ddu schifu io 'un lu levu di 'n terra, no? C'ha fari, u levu io? Pi mia pò arristari ddà. Io potti ammazzari u porcu, potti pulizziari atri cosi, ma ddu schifu ca ti lanzasti u pulizzii tu, o pulizzìlu anzi. Vabbè, ci stai. È u so mociu. No, ca lingua pulizzìu.